The Kunguluza residents said they were relocated to the area by the Nelson Mandela Bay municipality in 2017 with the promise of houses. 9 years later, no construction has started. Community leaders say they have submitted multiple memorandums to the municipality and met with ward councillors but have received no clear timeline for when houses or services will be delivered. Apha sifike 2017 into aba yi9 years ngoko sihleli apha le nto ithethwa ngusisi yabona ngokudala sithetha nababantu kudala sithetha nabantu bakamasipala kudala sithetha noceba wethu ngoku sidikiwe enough is enough kudala nangoku sivela ezimvula lemimoya idaka zimkile apha abantu bangenelwe ngamanzi bakhupha amapheyile i20 liter ezi20 abantu nalapho uziluceba wathi uzafuna uzawusihoya okoko silindile silundu uceba abantu balapha ioriginal owners zalapha ziyabhubha yabhujwa apha indlela esigodola ngayo apha siyagula apha abantwana bethu bayagula sizambile zonke iShanel sazenza zonke izinto bekufuneka sizenzile i1 unikwa unokontraka azosakhela qha but ngoku badlala hide and seek bonke nomeya abacholi necalls zethu no-MMC abacholi necalls zethu no-executive director baka-human settlement abasifuni nosibona asiyazi yintoni but i1 into esishota ngayo sistena yi-top structure not even bakuseza ke kugrunjwe yi-top structure yale toilet kunyuke istena seyisenza i-foundation yonke into ikhona i-toilet infrastructure i-ready top structure qha. A resident living with a disability and arthritis says she is living under poor conditions which worsen in winter. Xa ndisiya kwagqirha mna ne ugqirha wam qho uyandibuza uba ndihlala phi ndiyamchazela ndithi ndisahlala eTyotyombeni athi kum ugqirha wam xa ethetha nam uba athi jonga andikwazi sometimes ukuthatha igazi because imithambo yakhe idumbile yintoni ndilala kaloku eTyotyombeni yinqele akho mntu mna bhuti wam mna ongumntu ongutata ndimcela ndithi makandibethelelele andilungiselele indlu yam ibe rayithi wonke umntu ufuna imali le mna ndingenayo uyabona bhuti wam apha besikhe ngenye imini sitoyitoya apha wathi umeya wethu kuthi uba ngabana uzawubuya sihoye wathi uzawubuya sihoye umoya ubabalwa wathi uzasihoya emveni kokubabalo ethe uzasibona thina wathi ifangabana niyeni nakulatha zathumela amapolisa ndibule. The residents also mention living without electricity, running water and proper sanitation. They rely on candles, paraffin and illegal connections, which they consider dangerous and expensive. Lezi ngxaki nisibuza zona kudala zaziwa ngumhlali wonke no councillor aba bazosiqokusela viri apha 1 engamandla ngokwemqoka 1 kulombani uvele yavanisha icontract sengayazi bayibhekise ngapi abakuza na feedback right baphinde basiphathele official apha nayo esingekanelisekile sithi mabeze bonga apha 2 dala begqibela la ndawo le la relocation funeka ibe kuyenziwe pha la ndawo ayikenziwa nangoku igqityiwe yona mara akwenziwa nix relocation yabantu yonke lento yenzeka pha ephungeni necouncillor ezi just a waste of time nangoku bafuna usiqokusela baba kuzawuthi kuthi thicela thina into makuthethwe izinto zifezekiseke ngoku thina safuna umamela nix kubo ngoku sifuna ukubona into isenzeka that's why simzimese bathi namhlanje sawuhlala kude kubuye uYesu kuletha till sibone imbane lo uqalisiwe till sibona la relocation isenzeka akonto yenzekayo manje yonke into imenxe ava self delivery nix siyali kudala mntasekhaya nokhansila wethu ngulungabonakaliyo akazi ukuthi uzosixela bakwenza kantoni siya kwivote ngokuze khansila uyayiva mntasekhaya isanele sidikiwe. MMC for Electricity in Nelson Mandela Bay Ziyanda Mqokoyi and Ward 45 Councillor Sabelo Mabuda say municipal officials are working hard to deliver services to the community. Ezibawuvile abahlali besizoba addressa sibanikezela iupdate ngezinto zonke zombani but abahlali abafuni kuza ngathi because abathi ingxaki yabo yalapha ayongxaki yambani ingxaki ye-relocation asikwazi ke ngokuba addressa thina because unqontsonqa wabo abambekayo i-relocation
i-update besizozinikezela into yoba abahlali siyabacela kule 2 days baninde because amagosa kamasipalati adibene no-supply chain kuyafinalizwa into yecontract. Icontract yalapha ibiphelelwe ngoMatshi, kukho eza processes ke ezikufuneke zenziwe kufanelezwe yonke ipaperwork khona ukuze ikwazi ubuyela esayithini icontractor entsha eappointiweyo yale ndawo ikwazi ukusebenza ngomvulo. U-human settlement uye watsho into yokuba ceba siza kwenzela i-relocation, sithathe abantu sibase phezulu. Into esizayongeza phakathi kwento siza kuzenza into yokuba sizabanika imaterial noko umntu athi xa efika phaa afike akhe. Umcimbi ke into yoba phambi koba kwenziwe nantoni na kwamasipala kufanele uba kuhlalwe kwiintlanganiso ezithile zithathe ezi zigqibo zide ziyofika e-supply chain kuthathwe izigqibo kube kungona kuziswa ezi zinto. Ngoku abahlali bangxamile ke bathi zithatha ithuba ezi zinto into yoba zijikeleze zonke ezi nkqubo. Silapha ke nje into yoba abahlali kungakhawuleza izinto ukuze bakwazi uyokufika kule relocation. After years of waiting, the residents say they have lost patience because hundreds of them remain on the housing waiting list with no clear timelines for when they will receive houses. Reporting for MPK TV News, Amasandile Njongi in Kariega.